Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Unforgotten Night. We're diving into episode 11, the penultimate episode. We've only got one episode after this. And y'all, I just finished reacting to episode 10, and it was, I'm not gonna lie, it was giving me my life. I was thoroughly enjoying it unironically. Yes, there were some things about it that I still had to, grab my drink because, we're still playing our drinking game rules. So I had to grab my, my spiked coffee and take a sip. But there were some shenanigans where I was just like, y'all, the bodyguard threesome in the shower, y'all, Kim and Kamal in the shower, y'all, Colm in the shower. Basically, anytime anyone stepped foot near a shower, I was in a very happy place. So it was a fantastic episode. So we're going to dive into episode 11 and just see where things go. We ended up with Kim and Kamal coming back home, and then Daniil just laying up all over the bed, just like, hey, I'm here, queens. Messy gay drama. So we're going to just see where it goes. ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนายคิมคุณานนท์อะไรนั่นหมดแล้วนะเพราะมันใช่ไหมนายถึงต้องวางมือชีวิตเป็นของฉัน Oh yeah, and Cherry got kidnapped. ต่อให้อีวานไม่ยอมฉันก็จะออกจากวงการขอบคุณนะ ผมก็ยังไม่เคยเล่าเรื่องความรักของผมให้คุณฟังเลยครับนายไม่ต้องเล่ามีความสุขกันมากใช่ไหม Messy. I'm like, who the fuck this bitch? Ja video toga te foto The soap opera realness of it all. Привет, я Daniel ผมคิมครับ Obrigado, vé Mister It's my man. I'm gonna keep asking. แฟนฉันจะได้เข้าใจด้วย Nie te хорошо что он не понимает พูดภาษาไทยนายเป็นอะไรกับกมล คุณกมลเขาก็บอกคุณแล้วนี่ครับ Ooh. ยิงดีนะฮะ ฉันว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วถ้านายอยากจะพูดอะไรเนี่ยค่อยคุยกันพรุ่งนี้ So you think I came up here in my fly silk pajamas and you gonna send me away? หรือให้ฉันโยนนายออกไป ไม่คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่ ดานิน คุณกมลให้แขกนอนที่นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราไปนอนห้องอื่น นี่ฉันมาแขกเหรอ Yes, I ฉันอยู่ did. ที่นี่มาก่อนที่นายจะเข้ามาในชีวิตกมลด้วยซ้ำ But now I came into his ก life, ล้า so มากนะ อย่าล้ำเส้นให้มันมาก ฉันบอกแล้วไงคุยกันพรุ่งนี้ ได้คืนนี้ฉันนอนที่อื่นก็ได้แต่นายก็อย่าเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนก็แล้วกัน ผมไม่หนีไปไหนแน่นอน ว่าแต่คุณชอบทาน it's like her. I'm gonna prepare a feast. What you จะ want? ได้ให้คนเตรียมไว้ให้ ไม่จำเป็นรอเจอฉันพรุ่งนี้ก็พอ I mean, you don't want to stay and watch the show. We about to have sex. No, okay. You can watch if you want. นายนี่ก็รับมือกับสถานการณ์ได้ดีนะ I will say he doesn't seem to have fear or back down from anybody, no matter how powerful of a mafia boss they are and how outmatched he might be. เอาจริงๆผมก็กลัวนะคุณ แต่เพราะผมรู้แหละว่ามีคุณอยู่ คุณดานินเขาคงไม่กล้าทำอะไรผมหรอก
You'd be surprised. ดานินก็เป็นแบบนี้แหละชอบแสดงออกแบบเด็ก ผมก็แต่ใจนะคุณ แล้วก็ห่วงของตัวเองมากด้วย No shit, I'm glad you finally admitted it. เรียกว่าเด็กหรือเปล่า Yes. ๆ จะยังไงก็ช่าง You seem to have calmed down a little bit the last couple episodes, but yes. แต่ห้ามทิ้งฉันไปเด็ดขาด There's some เห music. มือนกัน Drink. นะห้ามทิ้งผมไป คุณกมลแล้วตกลงที่คุณต้องออกไปทำธุระข้างนอกเนี่ยคุณไม่ไปไม่ได้หรอ ธุระข้างนอกเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ สำคัญสิ สำคัญมากด้วย But I'll be back soon. น่าเบื่อที่สุด I mean, you could have stayed and watched. I told you, but you chose to leave, girl. Oof. Evan, how you doing?เมื่อไหร่จะจัดการพวกหน้ารำคาญ นายรออะไร ผมไม่อยากทำให้เกิดคืนจัดการนายตอนนี้ไปก็คงเป็นเรื่องใหญ่ พวกเราคงถูกเพ่งเล็งด้วย แค่พวกเห็บตายไปตัวเดียว คงไม่มีใครสนใจหรอกรีบจัดการ ไม่งั้นระวังมันเข้าตัว ครับ Yes, Daddy. แล้วเรื่องที่นายบอกว่าจะปล่อยวาง เป็นเพราะคนที่ชื่อคิมเหรอ A little bit. Who's watching Kim? Who's at the mansion? Y'all? You know he gets kidnapped every 5 minutes. You can't leave him alone. ผมไม่อยากทำให้คนรักของผมเสียใจ เพราะผมรักเขามาก แล้วผมก็อยากอยู่กับเขาไปนาน ก็เพราะความรักมันน่าเบื่อแบบนี้ไงล่ะ จัดการเห็บที่เหลือให้เคลียร์ด้วย อยากให้ฉันช่วยอะไรก็บอกแล้วกัน ๆ ขอบคุณครับอีวาน แล้วจะทำอะไรต่อไปล่ะ Everybody in this show just loves a robe that just plunges down to the navel. Like, I'm not gonna wear any clothes, and I'm gonna just wear this robe all day, and you're just gonna see my chesticles all day. I ain't mad, though. หน้าตาก็งัน I mean, he was. ๆหน้าที่การงานก็ดูเฉย He's just a normal, nice guy. ๆ Got some good chesticles, though. How you doing? ที่เดียวกับไอเดย์เนี่ย But I mean, a lot of people, I assume, attended that university. I don't know why that's the big connector today for him. ว่าคิมรู้จักกับเดย์ใช่ไหม Like nobody else in the world ever attended that university except for the hashtag product placement. ให้ได้เลยครับยื่นเข้าไปเลยคีโมไอเนี่ย เก่งครับ เอาอีกเลยครับ ชิ้นนี้เลย ชิ้นโต น้องกินเก่ง คิโม
Well, what about whipped cream? Y'all just out here ignoring whipped cream? You don't think he wants a meal too? Oh, hello. Well, clearly that ain't Kamal. It's magically delicious, though. Okay, I see you, Daniil. Okay, I ain't mad at it. You might be a little crazy, but you fine still. Again, just like in last episode, anytime a shower was involved, it was a fantastic highlight of the episode. Nipples. Oh, this man know he fine. Yes, those nipples. Still slow pan. ไม่เคยเห็น คิดว่าเคยเห็น แต่ก็ลืมไปหมดแล้ว Whoop. Bitch. แล้วอยากย้ำความทรงจำไหมล่ะ Girl, don't act like you're not there. Girl, he already saw you seeing him. ก็อยู่ที่ว่า And you already know Kamal ain't gonna do nothing, so just go up in there and พอหรือเปล่า I would just roll him in there and, you know, grab him by the dick like, girl, back off my man. Hold on, what I miss? What up? พอหรือเปล่า มันดึงดูดมากพอหรือเปล่า ก็อยู่ที่ว่า Okay, what depends on... ทรงจำไหมล่ะ Do you want to hear it? Okay. Now, in my heart of hearts, I don't want to believe that Kamal's actually going to do nothing. มันดึงดูดมากพอหรือเปล่า But I don't know. I don't know. This is a very salacious position to catch your boyfriend in with his ex, who's naked in your home. Naked and dripping wet and delicious. นายคิดจะทรยศอีวานยังไง ฉันไม่เคยคิดทรยศใคร งั้นนาย There's that music. No, that's bitch. I watch. I'm sitting here watching the show because I need receipts. Girl, what's going on? Oh, okay. มันไม่มีอะไรน่าจดจำสักนิด Okay, so what happened while you were down there? Did you just grab the robe and put it, or were you down there doing a little oral investigation to see if it reminded you of something? And you're like, nah, I forgot it. Girl, I got so many questions. But also, like I was saying, if I were Kim, the last thing I'm doing is walking away from that scenario. My ass is sitting there. I'm whipping out my phone because I keep receipts of every goddamn thing. So we're not about to have a conversation later and you tell me that A, B, and C didn't happen because I got photos, pictures, and everything that says A, B, C, D, and E happened. If those things did in fact happen. But I'm not going to sit here and start inventing scenarios in my head of things I didn't see when I could have sat there and watched. You know what I'm saying? ไม่คิดจะรอกันหน่อยหรือไงกมล ฉันไม่คิดว่านายจะแต่งตัวเร็ว Ass. ไหนล่ะ อาหารเช้าสำหรับฉัน You said you didn't want anything. อันนี้ ไม่ต้องครับ เดี๋ยวผมไปจัดการให้เอง
ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเลย คิมคือคนรักของฉัน บ้านของฉันก็เหมือนบ้านคิม I don't know why this is so hard for everybody to understand. He been announced it since episode 1. But yeah, Cherry and now Daniil and everybody else like, what do you mean he's your lover? What is his relationship to you? You walk into this house like you own it. I'm like, bitch, he signed the deed over to me halfway through our first vanilla sex, session. บอกได้เลยนะครับ I appreciate this top that Kim's wearing too. Love a messy game making euphemisms at the breakfast table. รสชาติไม่ได้เรื่อง I mean, I didn't fucking make it, so no skin off my back. I just went to the kitchen and put it on a goddamn plate. จะมากเลยนะ ทำไมเหรอกมล คม Also, we don't waste food in this จะเกินไป household. แล้วละกมล Bitch, you came up in my house. อย่าให้ฉันต้องหมดความอดทนกับนาย Also, I feel like your hair color's changing, like, from scene to scene. I could have swore you were, like, blonde, like, 2 scenes ago. Ass. I do like those pants. ฉันขอโทษนะคิม ดานินก็เรื่องมากแบบนี้ So is no one gonna clean up that plate? คุณนี่คุณจะทำอะไรคุณดานินหรือเปล่า ฉันจะไปคุยกับดานินให้รู้เรื่อง I mean, I thought we just tried that. We saw how that worked. เดี๋ยวผมจะเก็บกวาดตรงนี้เอง ไม่ต้อง นายไปกับฉันนี่แหละ But why not just have the conversation right here? Like, ass. โอ้ยเอาทำไมเอาทำไมเจ้านายแกไม่ถึงหัวฉันแล้วพี่ชายไปเลย I need you to stop destroying the office. พอได้แล้วดานิน ฉันมีเรื่องต้องคุยกับนาย งั้นก็คุยกันแค่2 คน ไม่ ฉันไม่มีอะไรต้องปิดบังคิม I'm just gonna tell him ฉันไม่ afterwards. เชื่อว่านายจะมีคนรักจริง Do you want to ๆการ watch? ทำอะไรอยู่กันแน่กันหมด แล้วนายมาที่นี่ทำไม Would you like to see the video footage? Like, ทำไมนายต้องวางมือ you want to go back to the beach house? Like, นายคิดจะทรยศอีวานไง ฉันไม่เคยคิดทรยศใคร งั้นนายจะบอกว่าไอ้ที่นายทำไปเนี่ยก็เพื่อไอ้เนี่ยเหรอ yes, นายคิดว่านายเป็นใครวะ ฮะ คุณก็น่าจะรู้นี่ครับ ว่าผมเป็นใคร bitch. He said, bitch, you know who I am. หยุดก่อเรื่องสักทีกัน แล้วก็อย่ามาแตะต้องคิมอีก นี่มันสำคัญกว่าฉัน และอีวานหรือไงกมล Yes. นายกับ Girl. อีวานก็เหมือนพี่น้องฉัน แต่คิม คิมคือทุกอย่างของฉัน ไม่ ฉันไม่ยอม It's already happened, girl. นายรู้หรือเปล่าว่าฉันกับกมลเคย ถ้าคุณ Yeah. จะบอกว่า เคยมีอะไรกันอะผมทราบครับ แล้วนายรับได้เหรอ Yes. You his ครับ past. ว่าผมเป็นอะไร แล้วก็ทำอะไรอยู่ Like, if I dated somebody, I would accept that if they had sex with other people before they knew me. Yes, that's life.
as long as they're not continuing to have sex with other people while they're with me, then we're good. But like, yes, girl, delusion. แล้วนายก็ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้พาคิมมาแทนที่ใคร Because you could never do what he จบ does. ไปง่ายๆแน่กมล Girl, it's already over. ฉันจะมาเอาของของฉันคืน Girl, it ain't yours. Even if you are cute, still, it ain't yours. ดานินเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณจริงๆหรอครับ ดานินเป็นพวกเอาแต่ใจที่เป็นแบบนั้นก็เพราะมีคนขัดใจ แล้วก็หวงของนายยังเชื่อใจฉันอยู่หรือเปล่าคิมนายคือคนสำคัญสำหรับฉัน So you haven't done anything to make him lose trust. I keep saying Kamal's been nothing but honest this entire time. Been very honest, very straightforward. และผมก็เชื่อมั่นในตัวคุณด้วย Clingy, but honest and straightforward. คุณดานินเขาทำอะไรผมไม่ได้หรอก I wouldn't say ไม่ต้องเป็น nothing. ห่วงนะครับ He could kidnap you for like the 18th time this series. ฉันก็เชื่อใจนายนะ I mean, he doesn't have men knocking down his door. แล้วต่อไปเนี่ย ถ้าดานินมาทำอะไร Kick him in the balls. นายต้องบอกฉัน Oh, that too, I guess. ได้ครับ Come on, boy. ผมมารายงานเรื่อง Aw, they teased me with boy sound pop. I'm a drink anyway. ฮัลโหลเมย์ยอดบริษัททีทีมันไม่ตรงหรือเปล่า สักครู่ค่ะพี่คิมเดี๋ยวเมย์เช็คให้ Another เช็คแล้วนะ fine ass dress. กดโทร Love มาหา her. พี่ด้วยนะ ตอนนี้พี่กำลังดูอยู่ ว่าแต่พี่คิมเป็นไงบ้างคะ พี่คิมหายไปเลยอ่ะ เมย์เป็นห่วง พี่ปกติดีอ่ะ สบายดี ไม่ต้องห่วงพี่หรอกนะ โอเคค่ะ งั้นถ้าไว้ว่างๆ พี่คิมมาหาบ้านนะคะ คิดถึง And by visit us sometime, I mean come to your damn ได้ job. ค่ะ งั้นเดี๋ยวเมย์ส่งเมลให้นะคะ รอแป๊บ ได้เลย งั้นแค่นี้ก่อนนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ Girl, are you still here? Don't you touch my laptop either. กลัวเหรอ นายรู้ไหมว่าคนที่มาขวางทางฉันจัดการกับมันยังไง ผมไม่ได้อยากรู้ Look, I already been kidnapped, so it's คน fine. นั้น I'm ตาย used สุ to ด it. ไม่สวยสักคนไง Will you stop grabbing my face, sir? เพราะไม่มีทางที่กมลจะออกจากวงการนี้ได้ ผมจะออกไปก็ต่อเมื่อ คุณกมลไม่ต้องการผมแล้วเท่านั้นแหละครับ วันก่อนจะผ่านบ้านพ่อแม่นาย เห็นพ่อนายกำลังนั่งปลูกต้นไม้ ถ้าจะมีคนตาย หรือว่าหายไปสักคน มันก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับฉันในที่ทำงานนายก็มีพนักงานสาวๆสวยๆทั้ง2 คน น่าจะได้ราคาดีด้วยนะ I mean, it wouldn't take much for me to like just take a pen and jab it into your throat right now. Then I'd have no. He said, "Bitch, I got work to do." No, I'm trying to do my work. You keep trying to mess with me. คุณดานินครับ คุณก็น่าจะรู้นะครับ ว่าถ้านายรู้เรื่องนี้เข้า
คุณต้องเจอกับอะไร Also, I'm glad you guys finally showed up. 3 minutes into this assault. อย่าปากดีให้มากนะ แล้วจำเอาไว้ ฉันทำจริง If you don't stop touching my face, I don't know where your hands have been. And you keep going on random ass temper tantrums, so who คุณ knows? คิมเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ นั่นน่ะสิครับ I mean, I would have been better if you guys were here, 3 minutes ago when this started. Instead of fucking in the showers or whatever y'all were doing. I see you put on a shirt today. If you don't stop strutting around this house, slanging that ass all over the damn place, sir. เอาเอกสารลูกหนี้ส่งให้อีวาน ครับผม อีวานไม่มีทางยอมนายแน่ ฉันไม่ได้ขอความคิดนาย แล้วก็อย่าคิดแทนอีวาน ๆนายคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่านายวางแผนอะไรไว้บ้างแล้ว อย่าคิดว่าทุกอย่างมันจะง่ายไปอย่างที่นายต้องการสิ นายอาจจะต้องแลกด้วยชีวิตด้วยนะ ถ้าอีวานไม่ยอม ถ้าต้องแลกด้วยชีวิตใครสักคน คนคนนั้นต้องไม่ใช่คิม นายจะอะไรเรื่องหนากับแค่คนคนเดียววะ Because I love ฉั him. นให้ได้ทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องเซ็กส์ Girl, I don't want what you have to ต้อง offer. มาคุยต่อหน้าลูกน้องฉันหรือเปล่า ออกไปสิ อย่ามาออกคำสั่งกับลูกน้องฉัน ออกไป ผมขอโทษนะครับ ไว้เดี๋ยวผมมาใหม่แล้วกัน มานี่คิม Girl, just let him go. He doesn't want to be here for the like, he's been present for enough of your conversations between the two. He wants to not be here for a moment. มีอะไรหรือเปล่า ผมก็แค่จะมาถามว่ามื้อกลางวันที่จะทานพร้อมกันน่ะคุณอยากกินอะไรหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย นี่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้นะ Then go home. คุณดานินอยากจะทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เฮ้ย He's like, girl, you want something to ฉั eat นไม่ too? มีทางยอมให้คุณมนทิ้งทุกอย่างไป จะขัดขวางทุกทางเลยคอยดู คุณดานินเขาดูเป็นคนต้องการความรัก ต้องการความเอา He ใจ needs ใส่ something. นายรู้ได้ไง เพราะผมเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนไงผมรู้ว่าการเป็นที่รักเนี่ย มันเจ็บปวดขนาดไหน To like somebody who don't want you back, yeah, you know all about that, baby. นายนี่เป็นคนจิตใจดีจริงๆ ฉันดีใจนะ Are you gonna thank him? ที่ฉันเลือกคนไม่ผิด You haven't thanked him at all this episode, so it would be right. Of course, last episode you thanked him enough for มา a รายงานเรื่อง lifetime. ประวัติของคุณคิมครับ อย่าพูดชื่อไหมฉันได้ยิน แต่เรื่องนี้คุณต้องทราบครับ เพราะทางเราสืบทราบว่าเดย์กับคิมเคยคบกันมาก่อน ว่าไงนะ คบกับไอเดย์ลูกน้องเก่ากำมลน่ะเหรอ ใช่ครับ งั้นเหรอ Okay. Hashtag product placement. Me sitting here like, so he used to date Day. Great. Day used to be Kim's or Kamal's subordinate. Okay. So what? Like he's sitting there acting like he got this big piece of intel, like, oh, I'm gonna bring his ass down. Now I'm like, ช่วงนี้ดานินยังมายุ่งกับนายอยู่หรือเปล่า girl, so what? ก็มีมาพูดแขวะๆนิดหน่อยอะคุณก็เหมือนทุกวันนั่นแหละ ให้ผมเป่าผมให้ไหมคุณ มา I mean, girl, it already looked bone dry. Would you just? Girl, you gonna fry his hands with having it that damn close to his hair. Girl, you didn't even put any heat protectant on it or nothing. อีกไม่นานฉันคงไม่ต้องวุ่นวายขนาดนี้แล้วล่ะ
รอฉันหน่อยนะคิม ว่า Fine. Oh, tell me they just had sex. Please tell me that's what just happened. Two fine-ass adult men doing adult shenanigans. I know they didn't, but a boy can dream. ทำไมมาไวจังล่ะอีวาน ฉันต้องรีบกลับมาเคลียร์อะไรบางอย่าง เรื่องกำมลเหรอ ไม่ใช่เรื่องของนาย อย่าก่อเรื่อง แล้วอย่าคิดจะทำอะไรที่ทำให้ฉันเดือดร้อน ฉันไม่มีทางยอมให้กำมลวางมือ ไม่มีทาง ดานิน ฮัลโหล คุณจะกลับมากี่โมงเหรอครับ ฉันยังทำงานอยู่เลย นายนอนก่อนได้เลยนะ ผม มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ เป็นอะไรหรือเปล่าคิม ผมก็ไม่อยากงี่เง่าแต่ใจหรอกนะคุณแต่ผมก็อยากให้คุณรีบกลับมาหาผมอะผมเข้าใจนะว่าคุณก็ต้องทำงานเหมือนกันนะ นายนี่น่ารักจังนะ จะเอาแต่ใจฉันก็ไม่ว่าหรอกจะงี่เง่าฉันก็ไม่ว่า ไว้ฉันทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะรีบกลับไปหา ผมจะรอนะครับ Y'all cute. อยากจบเรื่องนี้เร็วๆแล้วสิ One more episode. Plus, we still got to deal with denying whatever's going on over there. Someone got to rescue Cherry. เอกสารบัญชีครับนาย แล้วดานินน่ะยังวุ่นวายกับคิมอยู่หรือเปล่า ป่วนๆบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงครับนาย Except for when he threatened to, kill his parents and his coworkers. ขออนุญาตครับนาย คุณอีวานกับคุณดานินมาที่นี่ครับ Ass. เมื่อไหร่จะกลับรัสเซียไปสักที จะรีบไล่ฉันไปถึงไหนล่ะกำมล Yes, girl. I thought I made it abundantly clear. สนุกเลยนะ หรืออยากจะให้ฉันเล่าเรื่องสนุกต่อหน้าลูกน้องนายล่ะ My boyfriend has an ex-boyfriend. Ooh, super fun, super spooky story. ฉันอยากจะรู้ว่านายเนี่ยรู้จักกันในคิมอะไร To be fair, Kim did try to have this conversation with him. He's like, I don't need to hear anything about it. The past is the past. มันจะแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องของนาย แน่ใจล่ะ See, Danielle, he's standing here like he got like the ultimate bomb to drop. Like he about to devastate lives. ทั้งหม I'm ดธุ like, ระแล้วก็ไปซะ I'm like, girl, you got งั้นแส very ดงว่านายก็ไม่รู้เรื่อง minor tea. ของในคิมสินะ Like the tea you have is barely worth sipping ไม่ on. สนใจอะดิ แต่ว่าไอ้คิมอะไรนั่นเนี่ย มันเคยเป็นคู่ขาเก่ากับไอเดนะ นายกินของเก่าต่อจากลูกน้องนายเนี่ย นายก็คงจะไม่สนใจสินะ
So ไปไหนเฮ้ย the dramatics of it all. We gonna drink just for the dramatics. นายไม่มีทางหนีความจริงเรื่องนี้พ้นไม่หรอกกมลสุดท้ายยังไงนายก็ต้องกลับมาอยู่เคียงข้างฉันและอีวานเหมือนเดิมออกไป Like, girl, don't make me bitch slap you. Get out, please. ดานินมันบอกว่าคิมเคยคบกับไอเดย์ ดานินอาจจะแค่ปั่นหัวนายก็ได้นะครับ I mean, so what if they were? I mean, girl, it's not that hard to find เป็ out. นเรื่องจริง ฉันไม่อยากคิดนะไปสืบตามที่ฉันสั่ง Yo, I feel like we're making a bigger issue out of this plot point than it needs to be. ไม่ใกล้ตัวแบบนี้วะ He is so handsome. He's got the prettiest eyes. Oh, music. ไปกันเถอะ Lord. I guess we don't like cigars on this channel. จากนี้ไปเนี่ย ฉันจะไม่ทำงานกับอีวานแล้ว แล้วฉันก็จะไม่ทำธุรกิจผิดกฎหมายอีก ฉันขอคนที่สมัครใจอยู่กับฉัน ถ้าใครไม่สะดวกใจเนี่ย บอกฉันได้ ฉันจะส่งไปทำงานกับอีวาน ผมขออยู่กับนายครับ ใช่ครับ ผมจะอยู่เคียงข้างนาย I mean, we're kind of a package deal now, so ผมขออยู่กับนายครับ since Lop's staying, I guess we gotta stay too. ฉันขอบคุณที่เชื่อใจฉัน Well, I mean, it's good because you don't have any other bodyguards that I've ever seen, so if one of them decided to leave, you'd be up shit's creek. Bull, เดี๋ยวเราไปก่อนนะ Who the hell are you? ไปบุญ สวัสดีครับพี่คิม สวัสดีครับ I mean, that guy looked like he was about 30. The drama! I mean, I love the headscarf. I'm here for the headscarf, but the drama of it! Oh, Lord! ไปบุญลบ And I love that, like, she didn't even take the scarf off. She's like, I'm just gonna sit here and wait until the wind blows it off, and then I'm gonna shoot. I'm like, extra.
ไปบุญเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับพี่คิม I'm assuming that was supposed to be like a warning shot or something, because if she was sent there to actually kill him or them, she didn't do a good job. She fired one shot, she's like, bye. ครับคุณคิม เกิดอะไรขึ้น มีคนซุ่มยิงเรา ตอนนี้ผมให้ลบตามสืบอยู่ She was 2 feet away from me. What do you mean? ไอ้นายจะกัดกูไม่ปล่อยเลยสินะ Hold on. Ek. So she's close enough that we can see her get her stance ready and then wait for the wind to blow her scarf off and reveal her gun. So it's like, if we're close enough to see that, her face ain't that well hidden. Like, she painted for days. I could clock her from a mile away. Like, ครับคุณคิม as many times as you've been kidnapped, slapped, and whatnot that have to deal with her, you tell me you don't recognize... Girl. Oh, Lord, the delusion. เกิดอะไรขึ้น มีคนซุ่มยิงเรา ตอนนี้ผมให้ลบตามสืบอยู่ ไอ้นายจะกัดกูไม่ปล่อยเลยสินะ ที่ผมถามคนแถวนั้น เห็นบอกว่าเป็นผู้หญิงยืนอยู่แถวนั้นครับ ผู้หญิง ครับ เห็นว่าพอยิงแล้วก็มีรถเก่งออกมารับไปเลยทันที หลบ ครับ เพิ่มคนดูแลคิมกับไปบุญ He's like, a lady? There's only one lady in this series. It must be Cherry. แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าคุณเชอรี่เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม ฉันจะลองสืบดู หลบ ครับนาย ดูแลคุณคิมด้วย ครับผม คุณจะไปไหนอ่ะ ฉันต้องไปเคลียร์งานต่อ คุณกมลเป็นอะไรอ่ะ I mean, you guys just had an assassination attempt on your life. ดูไม่เหมือนนายเลย Also, I guess he's butthurt about you and Day, even though you offered to tell him about your dating history. And he's like, nah, I don't need to know about it. I'm good. Although I still don't understand why it's such a big issue. Whatever. Cheekbones. คุณคิมเชิญนั่งค่ะ ทานข้าวต้มเลยนะคะ ได้ครับ ค่ะ Looks good. แล้วไม่บุญนะครับ ไม่ค่อยสบายอะค่ะ ป้าเลยให้กินยาแล้วก็นอนพักอยู่ค่ะ เป็นอะไรมากไหมครับ ไม่มากหรอกค่ะ มีไข้อ่อนๆน่ะคงจะตกใจเรื่องเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วเมื่อคืนเนี่ย คุณกมลเขาไม่ได้กลับมาบ้านหรอครับ ถ้าไม่ได้ออกไปตั้งแต่เช้ามืดมากๆ เมื่อคืนก็คงไม่กลับมาค่ะ เพราะว่าวันนี้ป้าไม่เจอเลย ขอบคุณนะครับ คุณคิม คุณกมลคงงานยุ่งมากนะคะ อย่าคิดมากนะคะ ขอบคุณมากครับ ครับคุณคิม รุดเหรอ ใช่ครับ พอดี นายหลับอยู่ครับ เมื่อคืน Sleeping my ass. ถ้าอย่างนั้นให้เขาโทรกลับมาหาฉันด้วย ครับผม
Tell him not to treat me like Cherry, okay? ทำไมต้องโกหกกันด้วยอะ It's like, look, I've seen you pull this game too many times when Cherry tried to call you. You can't lie to me. คุณคิมรู้แน่ๆเลยครับนาย Of course he knows. แล้วนี่ถ้าคุณคิมโกรธขึ้นมา ผมจะทำไงดีครับเนี่ย ก็มึงอ้ำอึ้งขนาดนั้น คิมจะรู้ว่าคงไม่แปลก โอ้นายครับก็ผม Don't ask me to lie for you, okay? Just handle your relationship. You've been a beacon of honesty this entire show, and now you want to start. Lord. คิมน่าจะโกรธฉันมากกว่า The hell was that picture taken? Who the hell was around taking that picture? Lord, I got so many questions. Oh, of course you come back. ฉันอยากดื่มกาแฟ That's nice. Starbucks around the คุณทาน corner. อาหารเช้ามาหรือยัง ผมขออนุญาตถามได้ไหมครับมือคุณไปโดนอะไรมา ห่วงเรื่องตัวเองก่อนเถอะ ฉันได้ข่าวว่าเมื่อคืนกมลไม่ได้กลับมานอนบ้านใช่ไหมล่ะ คุณรู้ได้ยังไง นายกับกมลนี่ใจร้อนเหมือนกันเลยนะ I don't know that I'd call Kim hot-tempered. Stubborn. ฉันไปเล่าเรื่องอดีตความรักของนายกับเดย์ให้กมลฟังยังไงล่ะ ลบ ครับ ไปเอารถออก คุณคิมจะให้ผมพาไปที่ไหนครับ ก็ไปหาคุณกำมลไง นี่นายกวนประสาทใช่หรอ เปล่าครับ Girl, why you yelling at Lop? He didn't do nothing. กำมลจะเชื่อใจผมเนี่ย Apparently not. Okay, for some reason, and I don't know why. For some reason, we are making this Kim Dae past relationship a much bigger deal than it needs to be. Like, had this been episode 4 or 5, and this revelation was coming out early in Kim and Kamal's relationship, okay, I could see Kamal feeling some type of way, like, oh my goodness, why didn't you tell me? How did I not know this? Especially since I had all these people doing all this investigation on Kim day one. And like, oh yes, his parents live here. He lives in the same building as Day, blah, blah, blah. Like, you know, the information probably should have been found there too, but whatever. If this had been earlier in the series, I could understand why Kamal would feel some type of way. But like, we are so deep into the series now. We got 1 episode left, and we've like established their relationship as this strong rock of a relationship, and now we've just made it to this place where, okay, nothing can shake us, nothing can break us. We trust each other fully. And this is what's rocking the boat. This is what's giving Kamal worries. Like, I'm not in the mafia, obviously. I've never been involved in the mafia world, so I don't know why Kim being with one of Kamal's former subordinates in the past is such a big issue. Like, Daniil was out here saying it as though like it was an embarrassment to have his subordinate sloppy seconds or something along those lines. And I'm like, is it a pride thing? Is it because, you know, someone lower than Kamal on the totem pole had him first and now he's feeling some type of way? Is it just because he knows Day? Because like in the earlier episodes, when I was speculating, okay, they kept mentioning Day's name, so what's going on with Day and Kamal? Day and Kamal, what's going on there? And I was like, did they have a history? Blah blah blah. And then you guys are like, child, every scenario you're exploring, Topher, is far more interesting than the actual scenario of what's going on between Kamal and Day. And then later on, we just find out that Day used to work for Kamal. So I'm like, oh, okay. I guess that's it. That's great. So they didn't have a relationship, maybe. Like, the only reason I can really see
or I can really like rationalize Kamal having this adverse of a reaction to the news that Kim used to date somebody is if he also used to date that somebody. It doesn't make much sense for me for Kamal to be this upset that Kim dated somebody just because he knows him. Like it doesn't add up to me, because we've been establishing Kamal as his character of he is unwaveringly attached to Kim. No matter what happens, no matter what Kim says or does, Kamal is going to be there, and Kamal will always be there. Kamal loves this man, this, that, and the other. So like we've been establishing that this whole time. So it just doesn't make character sense for me to see Kamal get this worked up and distraught over Kim having an ex, especially when we already know Kim had an ex. That's how y'all met. Y'all met because Kim was trying to forget somebody. Y'all met under the pretenses of Kim was heartbroken and he needed to forget about his heartbreak for a night. And then y'all had your vanilla sex and it blew Kamal's mind, and Kamal's been after that bujana ever since. So Kamal knows that Kim had some sort of ex. He knows. He knows that there was some other person that he was trying to be distracted from. And Kim has tried at least twice in the last few episodes to have that conversation where like, hey, actually you told me about your past, why don't I tell you about my past? And Kamal's like, it doesn't matter, it's in the past, I don't need to hear anything. I'm like, well, why don't we just have the conversation anyway? You know, just for funsies, you know, just to get it all out there. Because Kamal, a few episodes back, took the proactive approach, was like, okay, Daniil popped up and Daniil looked like he about to cause some trouble, so I'm gonna let Kim know about Daniil before Daniil lets his presence be known. So I would rather tell him and cut off, you know, head off that sort of awkward interaction and that awkward tension than to not tell Kim and then Kim accidentally run into Daniil and Daniil start acting up and like, oh yeah, I used to sleep with your man, this, that. Like, I'd rather just cut that off. So, and that's what he did. He had that conversation. He's like, so there's this guy named Daniil. We used to have sex a lot, but it's nothing like what we have. And, you know, I feel nothing for him, blah, blah, blah. And fine, cool. We moved on. Great. So Kim also wanted to kind of do that. Just on the off chance that it was going to cause some sort of tension or something. He was like, you know what? Hey, you told me about your ex or about your past relationships. Let me tell you about mine. And Kamal's like, no. It doesn't matter. I don't care what happened in the past. The past is the past. I'm like, the past is the past until it comes into the present. And then you want to start feeling some type of way. So let the bitch talk. But, you know, leave it alone. So yeah, I don't understand why Kamal is so upset about this day thing. It just character-wise does not make sense to me for him to be this upset and distraught at this point in the relationship. If it were earlier in the series, I could get it because we're still getting to know each other, feelings are still fresh and whatnot, but at this point, like, we've been together for so long, we've established them, and we've established Kamal as this just unwavering. And, you know, I'm not saying that he can't have insecurities, not saying that he can't, you know, be upset about things happening with Kim, but like, we've built Kamal out to be this character of just like, hey, regardless of what happens, I will always be there for you. I will always love you. Nothing could ever make me see you differently. And now the fact that I have an ex that you already knew existed, you just didn't have an identity for, makes you see me in a different light. And I'm like, okay, sure. So yeah, everyone's like tiptoeing around this subject like it's this big bomb. Daniil's up in the office like, yeah, oh, I got this bitch. Oh, Kim's not gonna know what hit him once I drop this tea. Ooh, I got this piping hot tea and I'm gonna ooh. And I'm like, girl, you this is the most lukewarm cup of, I don't even know what, not even tea. You didn't even put a tea bag in this. This is just lukewarm water you got from the tap. Like the tap that you guys don't know how to turn off. Like that's all you got here. Like, girl, you're not blowing anyone's mind, but apparently he's blowing people's minds because everybody's out here thinking this is like the most juicy secret in the world. I'm like, y'all,
Kim has an ex, so what? None of his exes have tried to kill or, you know, ruin lives like Kamal's exes have been doing up in this. So, like, calm the fuck down, y'all. But whatever, apparently it's this huge issue. There's also the mini assassination attempt, which the more I think about it, I don't know if it was supposed to be like an actual assassination attempt or if it was supposed to be like a warning shot type deal, like, hey, just so you know, you keep acting up, then I'm going to send somebody to actually do something. Or if it was Denai's plan to get Cherry to try and assassinate. If it was an actual assassination attempt, she didn't do a good job, obviously. So either she's just a terrible shot or she chickened out last minute and was like, I can't do this, and then she ran off. But either way, the fact that neither Bybone's never seen Cherry. He's only heard the name over a phone call, so he's never actually seen Cherry, I don't think. So it makes sense that he wouldn't recognize her. But the fact that she was like 10 feet away, yes, she had a headscarf on, but like, it's not like she had fully masked and she was like this. Like, the gun was more masked and cloaked and covered than her face was. She just looked like she was going on a Sunday drive with, you know, in her convertible car. That's all it looked like. It was still Cherry holding the gun. Like, but okay, so the fact that Kim couldn't recognize Cherry from 4 feet away from him, I'm like, okay, plot convenience. Interesting. What else? I don't know who this grown-ass man was that was accompanying Bybone down from class for that, 10 seconds. Is that the guy that Colm was like, I think you, from what I've seen in the chat, I think you should stay away from him. Is that him, or is that just some random ass guy? I don't know. I feel like it's too late in the game to start making that some sort of plot device. So I'm just going to assume that was a person, but he looked at least 35. He looked like he was going for his master's degree or something. Meanwhile, we got sweet little Bybone here looking like a 12-year-old. So I'm just even more confused as to what grade he's supposed to be in at this point in time, but I'm gonna stop dwelling on it. We're just gonna leave it alone. We got one episode left. Danielle, messy queen, temperamental queen, doesn't know how to let go. Like, I completely understand having an attraction to somebody who does not have an attraction to you. I can understand loving somebody who don't love you. I completely, like, we went through it with Kim in the beginning, Kim and Day. We went through it in the beginning of Kim and Kamal's relationship. Kamal was all about Kim, and Kim's like, girl, it was one night, I don't know. Been through it personally in life, so it's like, I understand it, but what I don't understand is the mentality of, if I get this person who they are in a relationship with now and they love and care about, and they've been expressing to the high heavens for 10 episodes that they love and care about this person and nobody else, if I do something to make this person disappear, then they're gonna love me. No, that's not how it works. And I don't know why they have that mentality, why they think that's how it works. If I get this competition out of the way, then the person has to love me. That's the only alternative for the person. No. So that's where Danielle seems to be right now, very much in a place of, hey, if I get this Kim out of the picture with whatever methods, I'll try and threaten him, I'll threaten his family, I'll threaten his coworkers, I'll spill all this tea to Kamal about him, I'll do whatever I can to break them up. So as soon as I get them broken up and out of the picture, then Kim is gonna fall in love with me and he's gonna want me. No. We already saw Cherry try that the whole first half of the season. No. That's not how it works. So, I don't know that Danielle is... Cherry, we kind of got that sort of character slight redemption
in the sense last episode, or not last episode, episode before last, where she kind of just came to the conclusion like, okay, I guess we really can't be together and maybe I should just move on. Those weren't her exact words, but that seemed to be the general narrative of the conversation she was having with herself at the end there. So like her, okay, we've kind of moved on. With Daniil, I don't think he's a character that we're meant to go on that same journey with. I think he's just supposed to be crazy for the sake of being crazy, and he's just going to be an antagonist, and it's the only way for it to end is for him to die, probably. Same thing with Danae. Danae probably has to die in order for Kamal to retire peacefully. Like they gotta go. That's really the only alternative. So we'll see what happens with that. What else happened? I will say, even though they're not crazy, man's fine as fuck. Oh god, him and Evan. Oh god, Evan has such pretty eyes, such beautiful eyes, and I love his ears. Y'all know this. But yes, Daniil, whew, body made for sin. And he just out here flaunting it. You thought Combe last episode was just swing, slinging it all around. No, Daniil this episode like, hey, I'm gonna be in everybody's shower. I'm gonna say, hey, oh, hey, well, don't act like you ain't never seen it before. Oh, why don't you come back down and see if it, perks up your memory? And oh, he just out here just like wilding. I'm like, girl, you crazy, but you're fine as hell. So I'll look. I'm not here for your character, but I'll look at your naked deliciousness. How you doing? And then he out here wearing the tightest pants in the world, just slinging his ass all over the place, like he owned. I'm like, girl, what you trying to do? How you doing? Yeah. So that was a thing that happened this episode as well. Is there anything else major plot point wise that I'm missing? I don't think so, but if it is, I'm sure you guys will let me know down in the comments. Yeah, so now Kim is on his way to Kamal to have a conversation that we should have had like 4 episodes ago, that he tried to have and Kamal would not let him have, and now Kamal's all butthurt for whatever reason. I don't know if Day and It are going to make an appearance for the last episode or if they are just done for the series. I wouldn't mind seeing them again just to see how this whole thing pans out. Yeah, so we're gonna pause this here. I'm gonna go refill my drink again, and we're gonna dive into the next episode. So hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I will see you guys in my next video. Love ya. And before you guys go, I want to give a huge thank you to everyone supporting me over on Patreon. This channel would not be what it is today without your continued support, and I can't begin to thank you guys enough for all you've done for me. If you'd like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I'll see you guys in my next video. Love ya.